ini Allah silap bagi harta kepada dia. Patut bagi kepadaku. Apa sebabnya? Dia tak senang orang itu dapat rezeki daripada Allah, seakan-akan Allah silap bagi. Dan juga dinasihatkan oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad, di dalam kita menasihati orang lain, maka kita tidak boleh merasa cemburu dengan apa yang dimiliki oleh orang. Yakni bila kita melihat ada orang kelebihan dalam harta, janganlah kita pergi nasihat kepada dia, tapi tujuan dalam menasihat itu ada jealous di dalam. Kenapa dia lebihin? Tujuannya nak bagi nasihat, engkau jangan takabur dengan harta, engkau jangan sombong, engkau jangan begini. Tapi dalam hati dia geram pada, kenapa dia dapat bukan aku? Faham tu? Atau orang yang dia hasad dengki dengan ilmu yang ada pada orang lain. Hasad dengki ini terkadang kepada dunia, terkadang kepada akhirat. Hasad dengki kepada dunia, yaitu orang kalau ada kelebihan keduniaan, kita tak senang hati dengan dia dan mengharapkan dunia orang tu diambil oleh Allah, dicabut balik. Itu hasad dalam dunia. Hasad dalam hal keduniaan. Ada hasad dalam hal akhirat. Macam mana hasad dalam hal akhirat? Kita tengok orang ibadahnya lebih baik. Kita tengok orang istiqamahnya dalam beribadah lebih baik daripada kita. Ilmunya lebih luas daripada kita. Lalu kita tak senang hati dengan apa yang didapat oleh orang itu. Ini hasad dalam akhirat. Atau ada hasad dengki dalam hal akhirat. Melihat orang yang lebih baik dalam agamanya, dalam ibadahnya, kita tak senang hati. Dan punca bahaya kepada hasad ini adalah bila mengharapkan kepada Allah agar supaya nikmat yang didapat oleh kawan kita itu diambil oleh Allah. Itu punca bahaya hasad dengki. Atau merasa seronok bila orang yang kita tak suka atau hasad kepada dia terkena musibah. Katalah ada orang ada kelebihan, diberi harta oleh Allah SWT. Mungkin kereta atau mungkin rumah atau mungkin handphone, lalu handphonenya hilang, kita seronok. Apa pasal? Karena kita tak punya apa yang orang tu punya, dan memang ingin apa yang dipunyai oleh orang tu hilang. Ini hasad dengki dalam hal dunia. Hasad dengki dalam hal agama, nampak orang lebih istiqamah, hadir kelas on time, hadir salat on time, sembahyang 20 rakaat, witir pun semangat. Lalu orang itu sakit contohnya, kita pun seronok, padan muka dia. Ini pun juga bagian hasad yang lebih berbahaya daripada hasad dengki dalam hal keduniaan. Apa sebabnya? Kata Imam Al-Haddad, orang yang hasad dengki ini, dia mencabar kedudukannya Allah Subhanahu wa Ta'ala, seakan-akan orang yang hasad akan keduniaan orang lain mengatakan dengan bahasa hatinya, ini Allah silap bagi harta kepada dia. Patut bagi kepadaku. Apa sebabnya? Dia tak senang orang itu dapat rezeki daripada Allah, seakan-akan Allah silap bagi. Yang tak puas hati dengan nikmat agama yang ada pada orang, nampak orang lebih istiqamah, lebih rajin, lebih pandai, kemudian dia tak suka dengan apa nikmat yang ada pada orang itu, seakan-akan dia mengatakan Allah silap bagi kepada dia. Ini orang yang hasad dengki, punca bahayanya adalah mengharapkan agar supaya nikmat yang didapat oleh orang diambil. Ini menyalahi atau sudah bertentangan dengan kebenaran, dan ianya tidak sesuai dengan naluri dan juga fitrah. Faham tu? Akan tetapi kalau orang punya rasa ghibtah, apa itu ghibtah? Rasa cemburu, hasad dengki, tapi yang positif. Apakah hasad dengki yang positif? Bila kita nampak kelebihan nikmat pada orang, kita nak dapat nikmat itu juga tanpa menginginkan nikmat itu diambil daripada orang lain, daripada orang kita yang nampak dia dapat kelebihan. Nampak orang pandai,
Ya Allah, dia kata, Allah, andailah aku boleh pandai macam dia, sehingga aku boleh juga berkhidmat dengan agama ini dengan ilmu. Ini boleh. Nampak orang ada kelebihan harta, dia kata, andailah aku jadi orang kaya. Kalau aku jadi orang kaya, aku akan berbuat kebaikan. Ini namanya ghibtah. Yang seperti ini adalah dipuji. Tapi kalau mengharapkan atau rasa cemburu dengan kelebihan yang ada pada orang lain, dengan menginginkan kelebihan itu diambil oleh Allah, inilah hasad dengki yang tercela. La hasada illa fitnatain, kata baginda Rasulullah. Tidak diperbolehkan ada hasad dengki kecuali dalam dua keadaan. Apakah dua keadaan itu? Orang yang diberi Al-Quran oleh Allah SWT dibaca siang dan juga malam serta mengamalkannya. Dia pun ingin juga macam itu baik. Atau orang diberi harta oleh Allah dan dia menggunakan di jalan Allah untuk bersedekah. Dia ingin dapat harta itu juga untuk bersedekah di jalan Allah SWT. Maka yang demikian itu adalah hasad yang dipuji atau namanya ghibtah.